Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayyuhal muslimun, ittaqullaha usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana takdirnya daripadanya dapat kita hadir pada malam ini. Kita dah sambung dari pengajian firman haji selepas sebulan kita berpuasa dan sebulan lagi kita beraya. Kita baru dah habis melepas Syawal itu dah Zulkaidah. Selama ini kita bayar sudah bayar, kita selama ini bayar kita. Okey, dan yakinnya saya dan hayat saya di situ mungkin lebih mulia lagi lah. Sebab kita beribadah tujuan ini. Kenapa? Boleh ibadah kan? Okay, cuma saya ibadah semayang khusus ya buat hari ini sehari aja. Okay, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi dalam bab mandi. Kita ada mandi wajib, mandi sunat. Mandi wajib itu umpamanya bila kita ada besar, dia mandi wajib. Mandi sunat tu banyak jenis, sama ada disebabkan peristiwa ataupun disebabkan kekotoran. Dia mandi sunat. Okey, baik. Kemudian di dalam Islam sekecil-kecil benda pun Allah ajar kita. Dan mandi itu pun ada caranya. Bukan main sepuh macam meja, bukan main tibo macam meja. Okey, ini ada sepuh atau tibo. Okey, baik. Dalam mandi itu Islam mengajarkan kita ada dua cara mandi. Satu, mandi yang sekadar mandi melepaskan yang wajib tidak. Melepaskan wajib itu apa? Melepaskan syarat untuk beribadah. Mandi yang menggunakan kaedah yang wajib. Maksudnya apa benda yang boleh dibuat, apa yang perlu dibasuh, apa yang perlu diratakan, yang wajib. Dan satu lagi disebut sunat dalam mandi. Maksudnya ada perkara-perkara yang kita lakukan, kita tak pada pun kita sudah lakukannya, mandi tetap sah. Tapi ugilah dan tak larang mandi, tidak pada sunat sekali ya, maksudnya. Baik, mandi yang wajib. Yang pertamanya kita niat. Niat kita mandi apa? Sekadar kita niat mandi biasa aja, niatnya kita angkat gayung ya, saya tak apa-apa dengan kata hati kita. Masih kita buat kita apa tujuan kita mandinya? Sekadar nak bersih daripada kekotoran, yang mandi biasa. Tapi mandi wajib itu ada niatnya, kita angkat air ya, tujuannya apa? Mau kita angkat air ya, tujuan kita untuk mengangkat hadas besar, maka terangkatlah hadas besar. Hadas siapa Ustaz? Kita sebut dah hadas siapa? Sebelum itu kita sebut hadas itu benda yang nampak tapi kita rasanya ada. Bukan kita rasanya ada, tapi dianggap ada. Seolah-olah macam potongan. Dia hadas. Okey? Baik. Dan hadas itu berlaku disebabkan beberapa perkara. Antaranya bersama suami istri. Menyebutkan suami istri Ustaz, dia tetap bersama, tetap buat hadas besar dalam batinnya. Okey? Cuma halal dan haram dia jadi hukumnya Islam. Jangan rasa bila ada penceramah menyebut untuk yang bersama suami istri, ada yang manipulasi ayatnya. Yang kami dua bukan suami istri, maka situ angkat hadas besar. Ada jangan. Dalam hadas besar dengan dosa ini. Okey? Baik. Sebab seperti biasa dalam Islam itu mana-mana perkara yang berkaitan dengan ibadat. Mandi itu ibadat, Ustaz, mandi itu ibadat sekiranya untuk mengangkat hadas. Maka yang akan jadi kategori ibadat.
Maka dalam Islam itu bila benda yang berkaitan dengan ibadat yang memerlukan kepada niat kita. Niat kita kena tahu apa tujuan kita. Sekali lagi kita terangkan, niat itu jangan kita salah faham. Niatnya bukan kita nyusun satu persatu kataan dalam hati kita, tapi kita paham yang kita buatnya untuk apa. Ialah niat kita. Oh, aku ambil air itu untuk akan ada besar sebab Tuhan lillahi ta'ala. Diterjemahkan dalam bahasa kampung ya, sebab Tuhan nyuruh, sebab dia suruh Tuhan yang nyuruh. Maka aku angkat atas itu dengan air mandi. Ya, bahasa kampungnya. Tapi bahasa maksudnya sahaja aku mandi untuk menunaikan fardu ke atas diriku karena Allah Ta'ala. Ia bahasa maksudnya lah. Baik, dan di dalam bab niat itu kita sih perlu menggunakan bahasa baku. Cukup kita paham apa yang kita lakukan, itulah niat kita. Asyik dulu nak susah payah, sahaja itu dah ada beberapa minit megangnya, air sedang sampai. Air sedikit ada masalah air contohnya. Dua baldi pun ada. Dua baldi. Satu ini dah sembuh itu dah tahu dah apa yang dua lah yang mandi untuk angkat hari besar. Nah, settle dah niatnya. Okey, jangan kita menyusahkan diri kita pun. Sebab Nabi sebut innamal a'malu binniyat. Apa yang kita lakukan dia berdasarkan niat kita. Niat kita ibadat dah jadinya. Pun niat kita tu hanya sekadar mandi biasa, biasa jadinya. Baik. Cara berniat kata ulama, tasdik di dalam hati. Bukan disusun, tapi tasdik itu membenarkan perbuatan kita ya. Dia tasdik diambil daripada perkataan sadaqah. Tasdikah siddiq. Siddiq itu apa? Benar. Abu Bakar Siddiq. Benar. Abu Bakar Siddiq, orang yang sentiasa membenarkan. Kita tu belum tentu dapat gelaran Siddiq tu. Ni dapat gelaran Siddiq. Janji pukul 7.30 kita main bol. Lepas setengah sampai. Akan nikah pukul 8.30 sekarang. Okey, 8.30. 7 nikah dah datang lah. 8.30 nikah dah datang. Pukul 9.30 pun datang. Ini nak jadi Siddiq di sini. Atau nanti dulu datang. Dah 8.30 dia ada ustaz dalam tadi. Bisa. Kita tunggu sampai kita bisa. Nanti bisa. Tu lagi yang tunggu tadi bisa kan. Tapi yang bisa nanti. Nah, bila dia nunggu dia bisa. Tapi bila orang nunggunya ni relax aja. Relax kalau ustaz di jam. Baik. Mandi wajib, mandi yang wajib, cara yang wajib yang kedua adalah membasahkan semua anggota badan yang zahir, kulit dan rambut serta meratakan air pada rambut hingga ke ujungnya. Mana yang zahir? Maksud yang zahir yang terbuka yang dapat dilalui yang dapat dilalui si perlu dibapak. Air maksudnya. Kulit yang depan tu ajaklah. Okey. Orang yang bertaku Ustaz si masuk air dalam badannya. Taku ya dosa terdahulu. Jangan dikira. Kami tu malam Ustaz banyak taku badan kami tu Ustaz. Inilah kami tahu kami masuk Islam waktu tu untuk nanti kami masuk Islam. Tiba-tiba Ustaz ni nyuruh nipis taku di belakang kami Ustaz. Distrek ke Ustaz ni. Tambah ni taku lain. Taku apa? Taku lipan sebab space hitam, space ya. Masih dulu lah. Benda yang dah zaman jahiliyah dia biarnya. Benda yang si dapat menghilangkan, si memudaratkan boleh dihilangkan. Ini bukan tattoo Ustaz tapi stiker dikasih ya, TP dia dapat buang-buang lah. Jangan dia ambil alasan juga disebabkan macam tattoo dia juga. Pada stiker ni ada stiker nak dalam gula-gula lekat kan. Lekatnya, tariknya lekat usia dah macam tattoo dah. Namun ayah dapat dibuang sikit-sikit dan dibuang kan. Tapi tattoo yang lain jangan sebab menang buka ya. Tapi besok dibuang isi jalan-jalan dia baru hilang. Namun benda supaya dibuang. Biar dia lekat usia. Jangan kita hukumkan orang ya. Contohnya ini memang Islam benci kau kan. Tapi masalahnya mancailah.
Orang bukan kawan yang muslim mesti salah. Saya lagi ngikut juga. Orang ngiru juga. Kalau orang takut kalau Ustaz. Pasal kita nak buang juga. Orang buang kan yang bukan Islam. Memang jadi Islam tapi zamannya lagi jadi orang lagi jadi zaman jadi lebih lagi. Tapi pun takut yang mendatangkan orang pandang segong dengannya itu macam-macam itu lagi buka jangan disungguh. Okey, baik. Berdasarkan hadis daripada Jabir radhiyallahu anhu katanya kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu salatata akuffi wa yufidhuha ala ra'si thumma yufidhu ala sa'ir jasadi. Nabi ambil 3 raup air dan menjirus kepadanya, kemudian menjirus pula keseluruhan badannya. Nabi masih ambil di seluruh badannya. Nabi dalam hadis yang lain ambilnya sebagai itu, ambil air sebelah kanan dulu, dilatakannya. Celah kuku macam Ustaz, kuku tu Ustaz, kami kuku centang Ustaz, tarik sikit, masuk ke bagian. Jadi kita yakin mustahil yang basah itu mesti masuk dalam. Mustahil, jangan kita pun bapak kita dengan turun air masuk anak. Dua bulan dia air merah dia lah, bapak kuku yang tadi. Bapak. Diberi bapak tarik sikit ataupun kita rangkanya dah memang dah lalu di siap. Habis tanah sikit dia pun masuk, sikit air masuk. Di siap kita ambil logiknya. Cukup di sini ada supaya dikira sebagai tempat yang atas, bukannya di dalam kulit. Maka boleh mesti dilalui air. Buku bahagian depan itu mustahil mesti masuk air. Sebelumlah kita nak ambil air penonton buku yang dah makan lebih sebab ada bapak sikit. Okey, baik. Dan hadis daripada riwayat Muslim pula mengatakan innama yufiqi al-tahti ala ra'sihi thalatha hasayati thumma yufidina alaika al-ma'a fatat hurin. Memadailah engkau jiruskan 3 raup air ke kepala, kemudian ratakan ke seluruh badan. Dengan cara itu sucilah engkau, kata Nabi. Simple je cara Nabi ajar. Simple je cara Nabi ajar. Ambil 3 cukup airnya, jirus kepala, kemudian ratakan keseluruhan badan. Sebab ada sahabat tu bila nyesi semayang bersama, Nabi nak semayang. Bila Nabi nak nyesi ada bersedia semayang, nak tahu nyesi semayang. Aku tu ada selesai ya Rasulullah, tapi saya dah air pakai aku mengangkat ada besar tu kena semuanya. Nabi tanya nak apa air ada, tapi sebanyak segelas saja. Biar air tu pergi rata seluruh badan supaya mengangkat ada besar ya. Namun kalau jika ini tu memang silapan air dia dilakukan seluruh badan. Tapi pun kita betul-betul ambil sikit dan ambil rata sedikit dan insya-Allah yang akan dapat bagi seluruh badan. Sekadar untuk mengangkat atas besar ya. Sekadar melepaskan diri dia supaya dapat semayang, dapat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hadis yang lain